Oh, Multifilm homme hommikul taas, aga täna hommikul on siin Pille, tere hommikust. Tere hommikust. Ja kõik see ilus suvikõrvitsate rodu on sinu enda aiast. Ja munad ka. Ja munad ka. Mustas ma vaatsin, kas on munade püha, et on nagu kolm erinevat värvi munad. Ei ole värvitud. Kas oled juba vaeva näinud? Ei, kanad teevad sellised mune. On sul ikka kanad. Aga me räägime täna hommikul suvikõrvitsades, sellepärast, et mulle tundub, et kui on juba 2-3 suvikõrvitsa taimeaias, siis tekib mingil hetkel see tunne, et mida ma selle kõigega teen, sest nad kasvavad lihtsalt silmnähtavalt. Nad kasvavad silmnähtavalt ja salaja. Siis kui eriti suureks kasvab, kui sa salaja peale ei vaata neile. No põhimõtteliselt võib üks suvikõrvits olla sellise pikkusega ja sellise jämedusega peale. Ja. Võib-olla natuke forseerisin, aga suureks ta läheb, tohutult suureks. Lähevad. Samas ideaalis on nad 300 grammised on sellise kõik see mõnusamad söögi tegemiseks. Aga enamus, mis nüüd vähemalt septembris juba, mis Eesti aadides on sellised, mul on siin näiteks nüüd üks selline patisson või taldrikõrvits. Mis ideaalist tuleks ära korjata, kui ta on selline väike nupukene, selline pisikesena. Ehkki tundub, nagu see oleks täiesti mõtetult toores veel, et ma isegi vaataks muuses oma tarkusest selle poole. Hästi pehme, hästi hõrk ja seda saab hästi väga hästi näiteks marineerida. Et suvikõrvitsite puhul vist ongi pigem see, et nagu see maitse erinevus ei ole nii suur. Et kui ta on roheline, kollane, tumedam kollane, heledam kollane, selline tore patis on niimoodi ümmargune. Või triibule, nagu meil siin üks on. Et maitse on maitse ja ühesugune sarnane. Maitse on suhteliselt sarnane, et seal muidugi nüansi vahed on, aga laias laastus see maitse vahet ei ole väga suurt, aga ongi kasutusvõimalused on, et kui sa sellise pisikese nupsiku või siis kasve sellise väiksema rullkõrvitse, lõikad õhukesteks viiludeks, söö kasvi toorelt. Paned natuke oliivi või tudraõli peale, soola, pipart, söö nii sama. Siis sellist suurt kabatšokilaadset või sellist koputavad, sellist kõvemat patissonid, seda enam toorelt ei sööd, neid peab juba teistmoodi kasutada, nagu töötlema. Pille, hästi mitu sõna kõlas siin juba. Kabatšok, rullkõrvits, patisson, aga me võime kõik nad kokku võtta sõnaga suvikõrvits. Jah, need on kõik suvikõrvitselised, need ei ole mõeldud kauaegseks säilitamiseks. Valmis saavad tuleks nagu ära süüa, et mingil määral säilivad, aga see ei ole nagu see suur harilik kõrvits, mida eestlased on arvinud sööma, mis sa tõstad esikusse kappi otsa. Ja võid enne jõulu hakata sellega tegelema. Jah, või kas või jaanuaris veebruaris, kui ta pole vahepeal hallitama läinud, et seda suvikõrvitsetega teha ei saa. Üks sõna veel käib siia juurde tegelikult, mis mul meenus on tsukiini. See kuulub ka kuidagi siia ja tähistab mida? Tsukiini kasutatakse selliste roheliste piklikute rullkõrvitsete kohta, sellised Ameerikas näiteks. Britid ütlevad jälle kuršette, et see on puhtalt laen sõna, et eesti keeles ametlikult sellist sõna ei ole. Ei tsukiinina ega tsukiinina, et see on puhas lihtsalt võõrkeelsete sõnade kasutamine. Kui ma ütlen suvikõrvits, siis ma olen tegelikult väga õigesti juba väljendunud kõikide nende toredate piklike, ümmarguste ja muu kujuliste kõrvitsate kohta. Nii, aga täna hommikul siis väikesed näpunäited selle kohta, mida nendest teha annab. Nii nagu juba Pille ütles, väga suureks ei maksa lasta minna, siis on juba keerulisem seda käsitseda. Teed sellest rullkõrvitsast miskit ja sellest patissonist? Siin on jah, et ma võtsin peenrast siin eile ja korjasin sellise toreda rullkõrvitsa. See on ka natukene pontsakaks läinud, hakkab varsti meris iga meenutama. Ilus on! Selles ma teen nii-öelda suvikõrvitsa lõõtsa, mis siin aasta paar tagasi oli USA toidublogides kohutavalt suur hit. See tähendab mida? See tähendab seda, et ma võtan selle suvikõrvitsa, ma lõikan ta sellisteks viiludeks, aga ma ei lõika läbi. Mul tegelikult oleks hea panna siia näiteks paks pudrulusikas või mingi selline paksem pulk ette, et ei saaks läbi lõigata. Hästi ettevaatlik peab olema, kui on hästi terav luga, siis on väga lihtne, et see läheb kopsti sinna kuni põhjani välja, eks ju. Ega midagi juhtu lihtsalt, siis ta ei ole niimoodi ilus lõõts. Me lõikame ta sellisteks peagu läbi viiludeks. Ja kuskil pool sentimeetrit ma vaatan. Jah, umbes pool sentimeetrit. Kui sul oleks nüüd näiteks mingi selline puulusikas alla pandud, siis sa võid lõigata julgelt nagu vastu puulusikat, siis sa ei lõike läbi. Mul kahjuks ei leidnud stuudiost. No, meil kõik ei ole sulle pakkuda. Ja selle lõikame me siis sellisteks viiludeks ja siis paneme see viilude vahele. Me teeme täna sellise omnivooridele sobiva varianti. Me paneme siia peekonit, paneme juustu, küüslauku, sellist vaatame üks küüned. Ilusad, suured tõsiselt. Ja tüümiani, aga võib teha ka vegetaarse variandi, peekon ära jätta, rohkem juustu panna. Täitsa ka saab ka täitsa vegan variandi teha siin, mängida ürtidega. Kuidas sa selle siia vahele, sa iga selle vahe sisse katsud seda pressida siis? Jah, et ongi, sellepärast mul ongi see, kui peekon näiteks kasutada, siis peekon mul on kerged läbi praetud või küpsetatud ahjus. Ah, enne kui siia panna. Jah, teda on muidu õudselt paha siia, ta on peekon nii pehme, et teda on suhteliselt paha siia vahele panna. Ja siis pistame siia seda siia vahele. Kas iga selle suhtraka vahele? No siis oleks iga viiluga oleks ükki tore maitse enamus ka.
ja proovime iga sutsaka vahele ja siis me paneme selle ahju . Kui kauaks ? Umbes 15 minutit , 20 minutit kuni valmimiseni , kuni näeb ilus krõbe välja ja on läbi küpsenud , eks oleneb natuke ka sellest , kas sul on selline saledam eksemplar või natukene toekam mm-hmm. . Noh , meil on selline . meil on selline täpselt vahepeal , siin on noh , tegelikult kui sa piilud sinna naha , et siin ei ole seemneid sees , et on hea teha , sest sellisel suurel on juba seemned sees ja need ei ole enam hambad nii mõnusad , et need tuleks ära koorida mm-hmm. . aga sellega , kui on nagu selline natuke suurem ja kopsakam mm-hmm. suvikõrvits , olgu ta siis rullkõrvits või kabatšokk või asi , siis siin paar aastat tagasi Evelin Ilvese kabatšoki kakao või šokolaadikook lõi kohutavalt lained , aga mul on Naminomis veelgi palju parem retsept . me teeme sidruni suvikõrvitsa keeksi ja see retsept on selles Aias köökiraamatus ka olemas . mul on see raamat , muuseas jääb Pillepanis tohutult toreda järjehoidja , ma juhin tähelepanu , ma ei ole üldse seda raamatut teavagi . arvake ära , mis on siin järjehoidjaks . koogi sisse läheb meil mandlilaste . ja mandlilaste on siin väike järjehoidja ka , nii ma võtan õige lehekülje lahti . et selle jaoks võib võtta ka siis sellise keskmise suvi , sellise saledama suvikõrvitsa või siis mm-hmm. näiteks mul täna ma teen koogi , ma teengi sellest ühest ülekasvanud patissonist , mis see on ? see on juba ülekasvanud , ehkki mulle tundub , et see on parajalt mõnusalt väike , aga juba . aga samas on ses mõttes veel hea , et näiteks seda koorima ei pea , küll mm-hmm. sa pead ta lõikama pooleks ja me uuristame siit selle , seemned uuristasime välja , sest siin sees on juba niisugused suured seemned , nagu tekib ka nendel suurtele rullkõrvitsatele , kabatšokkidele , et neid sa ei taha süüa . ja seemned välja . aga samas see koor on selline pehme , et seda võib vabalt koos koorega teha , mina riivisin koos koorega , et siis jõuab koogi sisse , tulevad meil sellised toredad rohelised träpsud ka sisse . ilus vaadata ka . ilus vaadata ka . nii ja mis sinna koogi sisse läheb ? ja koogi sisse läheb siis tegelikult läheb kaks muna , aga mul oli kolm ilusat munavõtet . no nüüd on ilus vaadata lihtsalt , täiesti arusaadav . ja siis läheb sinna jahu , suhkur , munad tuleb suhkruga vahtu lüüa , jahu mm-hmm. segab küpsetuspulbri vaniljiga , näputäie soolaga . segad need kokku , lisad kas sulatatud võid või oliiviõli või mõnda muud mahedamaitselist õli , natukene riivitud siduni või laimekoort mm-hmm. , selline 200 grammi riivitud suvikõrvitsat ja küpsetad ahjus sellise toreda keeksi ja peale võid teha , aga ei pea teha näiteks kas siis siduni või laimi tuhksuhkru glasuuri . no suurepäraselt kõlab . väga maitsev . ma usun sind , ma jätan su siia toimetama , me tuleme kolmandast saate pooltunnist siia tagasi , kas sa seeni oled käinud otsimas ? jaa . nii ja sinu saak on kuidas tunnistan, olnud ? otsin seeni praegu , peamiselt oma hoovis , meil kasvab väga palju puravikke . Pole vaja kaugemale minna . aga metsa ma tänavul ei jõudnud , ma jõuan ainult siis , kui on kehvad seeneaastad metsa . siis kui aias ei ole . aga suvikõrvitsa seened sobivad ka väga hästi kokku , näiteks kukeseene suvikõrvitsa hautis on väga-väga mõnus või kukeseene suvikõrvitsa mm-hmm. pirukas mm-hmm. . nii , aga täna köögis kukeseen , homme , kukeseen , näed juba , ma mõtlesin , täna on suvikõrvits , homme on seened ja Tartus muuseas algab täna ka seenenädal , üsna kohe me juba sellest ka räägime . ja juba on sellise toreda lõõtsa seal hakkama pannud , suvikõrvitsa lõõtsa , mis läheb siis ahju , väikesed täiendused sinna veel tulevad , aga no hästi tore näeb välja juba ja minu meelest on idee ka täitsa selline geniaalne . see kõlab nagu käsitööring praegu . jaa , selline väike nokkimine seal suvikõrvitsa kallal . kui kodus laps on , siis on hea võimalus nendesse panna ülesanne , eks ju , ja lapsed saavad nokkima . no väga hea plaan tõepoolest . kuidas see retsept , no ehkki siit visuaalselt on juba arusaadav , eks ju , mismoodi , kuidas seda teha , aga kuidas see pärast ahjus käimist uh-huh. välja näeb , milline ta võiks siis teil ka kodus välja näha , seda juba saate lõpupoole . ja üks mõnus keeks tuleb ka veel suvikõrvitsast , nii et hästi mitmekülgselt saab seda kasutada . ja kogu see suvikõrvitsailu , mis meil siin laua peal on nüüd tegelikult hoopis väärtuslikumaks saanud , sellepärast et Pille on selle kunstiteose , ma täitsa kasutan seda sõna ahjust välja võtnud ja ma arvan , et see on eriti maitsev ka , see on suvikõrvitsa lõõts . see on suvikõrvitsa lõõts ja me tegime täna sellise omnivooritele sobiva variandi , kus mm-hmm. me lõikasime suvikõrvitsa peaaegu viiludeks . just , mitte põhjani ära viilutada . et alt servast jäi kinni ja siis sinna vahedesse panime kergelt läbi kuumutatud peekonit mm-hmm. , küüslauguviile võib panna ja peale panime juustu ja paneme siit natukene nüüd tüümi on , sobib siia väga kenasti mm-hmm. , aga võib teha ka lihtsalt hästi paljude ürtidega ja juustuga või lihtsalt ürtidega ja küüslauguga näiteks , et hästi palju saab ise varieerida , täpselt sellist nagu endale maitseks . ja midagi sellist teravamat võiks seal maites olla , sest tšillit võib panna . see suvikõrvits ise on selline noh , ta on hästi maheda maitsega . just , mitte ta maitsetu , just nimelt maheda maitsega , et mitte solvata suvikõrvitsa . ja siis me panime ta 200-kraadisesse ahju , meil oli ta seal umbes 20 minutit mm-hmm. kuni valmimiseni , eks oleneb natuke ka sellest , kui paks see suvikõrvits on . et nagu näete , et on täiesti pehme , et ta on ja siis võib lõigata siit sedasi iga viilu vahelt või noh mm-hmm. , iga kahe viilu tagant , näiteks proovin siit lõigata mm-hmm. . et ta on sellise mõnusalt läbi küpsenud . see praegusel juhul siis peekon ja juustu ja küüslaugu maitse on selle suvikõrvits hästi maitsvaks teinud , et selline hästi mõnus lisand . kui on veel kellelgi , kui tuleb vananisse suvi , saab seda ka näiteks grilli peal teha õues mm-hmm. . et
et mitu varianti valmistamiseks . Variante on palju . No ülimaitsev näeb välja tõepoolest ja siin mulle muidugi meeldivad koogid ka sest siin selles keeksis on ka suvikõrvitsat ja mitte vähe , eks . Siia läks nüüd meil üks pool sellist ülekasvanud taldrikkõrvitsat või ufokõrvitsat ehk patissoni . Just ja tuli see ära riivida selle keeksi taime sisse . Kui on selline suurem , kui selle jaoks sobibki ainult selline ilus sale suvikõrvits või rullkõrvits , siis siia sisse võib panna tegelikult ka kabatšoki täitsa sellist suurt kopsakamat , mida Eesti aedades eriti vanemad nii väga armastavad . aga siis tuleks vaadata , kui kõva või pehme see koor on , et kui sedasi küünega katsuda , koor väga kõva , võib ära ka koorida . aga meil on veel sellised noored , noh , natuke ülekasvanud noored , keskealised , et me riivisime koos koorega , et siis jäid hästi ilusad rohelised täpikesed ka siia sisse . ma kohe kahvliga näitan siin , need väikesed rohelised täpid ei ole mitte mingisugused lisandid , vaid ongi need toredad rohelised sellesama patissoni koores tekkinud mummukesed siin sees . Nii. Ja sellised kaks toredat suvikõrvitsa rooga siis täna . no suurepärane , sellepärast et kellel uputab , siis sai vähemalt siit , ma arvan , mõned ideed juurde ja kui ma ütlen , et no ei tohiks lasta suuremaks kui see . mitte , poodides on küll ka oluliselt suuremad . aga need ei ole . Nendel on vähem kasutusvõimalusi lihtsalt , selliseid väiksemaid saab sajal erineval moel , panisid neid suuri juurakaid võib-olla viiel . et lihtsalt mõttekam varem ära korjata . no nii on , Pille . aitäh sulle täna hommikul tulemast . Kaks erinevat toredat võimalust , mida suvikõrvitsast valmistada . proovige , kui teil need on olemas ja ma juba ennustan , et ta maitseb väga hästi .